Why couldn't she just kill her own sister to rot in hell with me? One day, Maz will be mine! One Maz, I will be coming to get you and kill you! For I am the ghost of the Blackwater Mountain! The way they call me Nightmare 890, the ghost of Blackwater Mountain. You better watch out, Galaxy. I will kill you right in front of Maz. It is time. Ha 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 ha